30 piffissaqartitaasut naammassimmata. Minutsit 10 taamaatittut nalunaaqutaq siggartoq ingerlatiinnarlugu Narsarmut N-85-ikkut arsaq aallartikkaluarpaat. Tassa taama piareeqatigiipput. Dommeri siggarpoq. Unammineq aallarteqqippoq. K-1933 presserinermikkut arsaq sinaanut anisoq. Tunuja Johansenip periarfissamik pissarsigaluartoq Clara Christoffersen. Ungasianiittoqqaannaq misiliigaluareersoq. N-85-ikkut tunioraallutik periarfissarsiorput. Tunioraallualaavillutik aallartipput N-85-ikkut. Nummer 4 kiatilik N-85-ikkut anføreriusoq sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Malitsiinnarlugulu aamma saamittaat Nivia Knudsen aamma isertitsigeriaraluarpoq. Clara Christoffersen iliminut arpatasseriartoq. Eva Mathiassen arsarlu inortulaannguarlugu. Frejakkut Nivia Knudsenilu paaseqatiginngitsoorlutik. Frejap arpatassissutigeriaanngiluagaa sinaanut aninnareersoq. K-1933 tunioraallutik periarfissarsiortut. Aajanalu. Naamik. Periarfissaq målernissamut naammakkalualersoq. Aviaja Isaksenimit asserluarneqareerluni naamik Arnarutunnguamik. Nivia Knudsen. Siuminiittumut Frejamut, Kajunnguaq Stach. Illuatungaanut tikisimaneqanngitsoq, inorsilaannguarlugu. Clara Christoffersen arsaq qalullugu. Christine Josefsen arpatasseriaraluarlugu sakkortunaalaannguarlugu sinaanut anereersoq. N-85. Iniminnik paarlakaallutik. Periarfissarsiornialeraluarlutik. Arsaq anisinnarneqareersoq. Aviaja Isaksen. Aajanalu periarfissaalluarsinnaasoq målmand kiserngorullugu. Nivia Knudsenili aamma utipallannerminik. Arsaq peeraluaraa Aviaja Isaksenimit. Arsaq anisinneqaannarluni. Ungasianiit misiliigaluareersoq. Nummer 6, Kajunnguamut. Kajunnguarli inorsilaannguarlugu. Marie Stach inuusuttoq. N-85 illersuisui. Naamik K-1933 illersuisui. Marie Stach inuusuttoq qanormita periarfissarsiussavat, nammineq misiliisinnaavoq. Kajunnguamulli ingerlateqqillugu. Christina presserujussuarnani assersaarinissaminut sillimaannarneruppasippoq. Aatsaaginnaq arsaq siulliulluni tigusimasinnaagaluarlugu. Utaqqiinnarluni. Aviaja Isaksen. Tunniuterikkani ingerlatinngitsooreeraa. Målimiit Dorthe Mølgaard. Freja tunillualaavillugu. Kajannguaq Stach illuatungaani tikisimaneqanngilaq. Naamik, Niviaq Knudsen nammineq misiliigaluarpoq. Arsarli qalunaarlugu, måli qulaatingaatsiaannarlugit. Nuka Papi måli qimallugit siornata tungaanut arsaqataavoq. Måli inoqanngimmata Niviaq Knudsen tamanna atorluarlugu sakkortunngitsumik K-33-kkunni arsartuusut qulaatilaannguarlugit. N-85-ikkut sisamaqartillugit isertitsivoq. Isertitaminngoq aappassaat. Aviaja Isaksen. Ajunngivissumik angajoqqaamut arsaq tunniukkaluarpaa. Arsarlu unitsinngitsuulaarlugu. Arnajaaq Davidsen. K-1933-kkunni isertitsisuuvoq. Illuatungaanilu aamma arsartuusut N-85 tunioraallualaavereerlutik isertitsinissaminnut. Periarfissamik pissarsillualaavikkaluarput. Niviaq Knudsen, Kajannguaq tikisimaneqanngitsoq. Unamminermi siuliinilu målinik assersaalluarnikoq, sassarluaqattaarnikoq aamma Nuka Papi. Periarluarnarmigut aamma Kajannguaq måleriarfissaanik periarfissamik pissarsilluanngitsooreeraa. Illuatungaani K-1933 målmand kasanngorullugu Eva Mathiassen. Iserteriaraa Dorthe Mølgaardip aamma tamanna angumeqqaarlugu niuminik. K-1933 uani unamminermi periarfissarujussuaq pingajuat isertinngitsoorneqarpoq. Christina Josefsen. Qaangeraaniartoq. Niviaq Knudsenimit arsaq anisinneqareersoq. Kajannguaq Stach arsaq siulliuffigivaa. Aammalumi isertillugu N-85-ikkut tallimaartillugit isertitsivoq. N-85 14. Tallimaartillugu isertitsisuuvoq. Nummer 14, Kajannguaq Stach. Kajannguaq! Tassa uani ajugaasut femminngorniunnissamut annguttussaapput. Taimmaqa ajorsartut syvinngorniunnissamut aat. Jørgen. Uani ajorsartut syvinngorniunnissamut aat. Aap. Tassa uani unamminermi ajorsartut syvinngorniunnissamut ingerlaqqissapput. Ajugaasuusulli femminngorniunnissamut ingerlaqqissallutik. Ullumi T-41-kkut siullermeerlutik ajugaanerminni femminngorniunnissaminnut ingerlaqqinnikuupput. Unammersuarnerup aallartinneranit ullormut unammisut sisamaanikuupput. Marlunngormamillu ullumikkumut unamminerit pingasuinnaallutik aqagulu aamma arfininngorneq 25. april. Unamminerit sisamaassapput nalunaaqutaq marlunniit. Unammineq siulleq syvinngorniunnermit ingerlanneqassooq. Unamminerullu aappaa. Unammineq siulleq nalunaaqutaq marlunnut syvinngorniunneq. Unamminerullu aappaa nalunaaqutaq sisamanut femminngorniunneq ingerlanneqassalluni. Taavalu nalunaaqutaq arfinernut. Nalunaaqutaq arfinernut semifinalertussat siulliit unammiumaarput. Inissinnerit allannguuteqalaarnikuupput. Aqagu 25. april semifinalernerit siulliullutik ingerlanneqassapput. Nalunaaqutaq marlunnut TM-62 unammissallugu NÛK. Nalunaaqutaq sisamanut semifinali aappaa I-69 unammissallugu B-67. Taava nalunaaqutaq arfinernut syvinngorniunneq. Uani ajorsartut naapissuaat UB-83. Uanilu unamminermi ajugaasuusut femminngorniunnermut T-41 naapissallugu. Aap. Semifinalit siulliunneqarlutik aqagu nalunaaqutaq marlunnut ingerlanneqassapput. Programmi malillugu sapaatiuppat 26. april bronzeniunneq guldinnanniunnerlu nalunaaqutaq aamma siualaarsimapput. Tassa unammineq siulleq bronzeniunneq pingasunuusussaagaluaq ataatsinut siuarsimavoq. Taava finale tallimanuusussaagaluaq aamma pingasunut siuarsimalluni. N-85-ikkut tallimaarnerata kingorna suli annerusumik isertitsinissamut periarfissamik suli pissarseqqittoqarnikuunngilaq. Tassa aamma aqagu unammisussat femminngorniunnerit syvinngorniunnerillu aallakaatinneqassanngillat, tassa aqagu kampit marluinnaat tassa semifinaliusukkisimik aallakaatinneqassapput KNR-ikkut. Aviaja Isaksen, Naja D. Lynge, periarfissarsiorniartut Paamalu Frejamit arsaarneqareerlutik. Frejap arsaq anisiinnareeraa. K-19-33. Arsaq sinaaniit aallartissuaat. Tikisimaneqanngitsoq Arnajaraq. Målitoraarluarlugit isertitseriaraluarpoq. Torterarli aamma periarluarnermigut. Annaatiinnarlugu Kajunnguaq Stach. Iliminit arpatasseriartoq. Aajukualu Aviaja Isaksenikkut. Uani arsamik siulliunniunnermi Arnarulunnguaq Rosing taavalu K-1933-kkut målmanderisaat Nuka Papi. Siutimi ataatungaatigut attorneqarnermi kingorna ippigisaqalaaraluarluni nikueqqereerpoq. K-1933-kkut unamminerup immikkoortuata aappaani siullermeerlutik frisparkilerput. Tassa K-1933-kkut arsariasiat suli taamatut ingerlarujoorpoq, tunuatungaaniit siuarsimasuusunut arsaq tunniuteriarlugu. Minutsit 11 sekundit 34 kisernerupput unamminerup naammassinissaanut. N-85 tallimaaqqalluni siuaqqavoq, K-1933 ataaseraqqasoq. Parma Lennart. Saassuseqarnissaminut periarfissaq annaallugu. Niviaq Knudsenimit arsaq siulliuffigineqareersoq. N-85-ikkut periarfissarsioraluarput. Nummer 9-milli. Naamik, 9-6. Nummer 5, Inuna Joy Kleist. Parma Lennartimut arsaq tunniunneqaraluartoq. Unitsinnittoorneqareersoq. N-85 arsaq sinaaniit aallarteqqippaat. Kajunnguaq. Paani arlaannit nateq masassimammat. Paanut sinaatungaanit kuisoortoqarsimasoq aallarterneqaqqaalaarallarpoq. Tassa N-85-ikkut arsaq paarivaat. Niviaq Knudsen. Qaangeraalluni periarfissarsiortoq. Kajunnguaq Stach. Tunniussaa. Arnatsiaq Olsenimunngutsiartoq. Aap, Arnatsiaq Olsen. Kajunnguaq Stach. Niviaq Knudsenimut. Nangilluinnarlugu sakkortunngitsumilli. Inuna Joy Kleist, Eva Mathiassen tunniuteriaraa, Kajunnguamit siulliuffigineqartoq. Aviaja Isaksen. Ria Nielsen. Tunniuteriakkani Evamut. Sanaqqutsereerluni tunuatungaanit. Tunniuteriaraa nereersoq. N-85 generatorujoorput. K-1933 arsaq tigullugu. Arsaqqaluinnarlugu Aviaja Isaksenimut tunniuteriaraa. Anngutsiaq Olsenimit siulliuffigineqareersoq. Nivia Knudsen soorlumi pingajussaaneerluni arsaq målip sinaanut inissilluarlugu. Normiinnarlugu. N-85-ikkut arfinileraartillugit isertitsivoq. Nummer 3, Nivia Knudsen. Nivia. Minutsit qulaaluat sekundillu qulit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. N-85 arfinileraarluni isertitseqqammersoq. K-1933 aallarteqqammernermi ataaseqarluni isertitsinikuusoq. Christina Josefsen, taavalu Inuna J. Kleist, tunuatungiminnit periarfissarsiorniartut, Aviaja naamik Arnarulunnguaq Rosingimit arsaarneqarput. Arsaq kingumukanneq. Anngutsiaq Olsen sakkortunngitsumik. Christina Josefsen assersaarisuusoq qulaatiinnarlugu ilimanut tunniuteriaraluaraa. Iluatsinngereersoq. Arnajaaq Davidsen. Christina Josefsenilu paaseqatiginngitsoruarlutik arsaq sinaanut anisereeraa. Christina Josefsen periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq målmandip kisinngornissaanut. Isiginnaartut, N-85 ikkersiisui. K-1933 tunuatungiminnit periarfissarsiussallutik arsaq annaareeraat Freja Frederiksen. August Olsenimut tunniuteriaraa arsaq kininaareerlugu. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq Clara Christoffersen målip toqqarluaraluarai. Arsaq akunngitsuulaaraa Arnajaaq aamma periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq. Målmandip arsaq tigunnginnerani isertitseriarnissaminik. Nivia Knudsen, N-85-ikkut arfineq-marloraartillugit isertitseqqippoq. Minutsit arfinillit sekundillu 43 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nummer 3, Nivia Knudsen, Nivia. Isertitami sisamassaa. Unamminerup naajartornerani N-85 suli piumanerat attatiinnarnera timitaliinikkut takutippaat suli saatitsillattaallutik. Illuatungaanili arsartuusut K-1933. Aana tunuatungaanit Inuna J. Kleist. Arnarulunnguaq Rosing arsaq målip sinaanut inissiinnarlugu sakkortunngitsumik N-85-ikkut arfineq-pingasoraartillugit isertitsivoq. Tassa aatsaannguaq oqaatigileraluariga Inuna J. Kleist arsaq tunuatungaaniit siuarsimasuusunut tunniuteriaannarnagu nammineq qaangeeriarluni. Periarfissarsiissalluni taanna periarfissaq annertunerusumik pissarsingajavikkaluartut. Nummer 18, kiatilik N-85-ikkunni arsartuusoq. Unamminermi siullermeerluni iserpasippoq Margrethe Christoffersen. Christina Josefsen. Illuatungaaniittumut tunniuteriaraluarpaa Naja D. Lynge. Pinnguulli arsaq unitsillugu. Livia Knudsen. Målit uniulaannguarlugit. Freja Frederiksen. Tunisassaarulluni nammineq misiliigaluarpoq målilli tunuatungaaniittoq sannerutaasoq eqquinnarlugu. Inuna J. Kleist. Tunisassarsiorpoq Naja D. Lynge. Tunigaluareeraa N-85-ikkut arsaq tigoqqippaat. Måleriaraluarpoq Elinili Margrethe toqqiinnarlugu. Nummer 6-imik kiatilik Maria Stach inuusuttoq. Arsaq tigoqqillugu. Unali Christine Josefsen, K-1933-mi forsvaritut atorneqarnerusoq. Naamik, tunniunneqaqqinnermi kingorna målmandsissarluaraluartoq akulaaqqullugu Maria Stach inuusuttoq N-85-ikkut qulaaluarartillugit isertitsivoq. N-85 qulaaluarartillugit isertitsisuuvoq. Nummer 6, Maria Stach inuusuttoq. Maria Stach! Isertitseriarpassaaq. Tassa unammineq aallarteqqaarmat unammisut tamarmik aallartilluartorujuugaluarput. Unamminerulli ingerlanerani K-1933 arsarnerat arriillitaarnerata kingorna. Taavalu målit naamik K-1933 tunuatungaminninngaanniit siuarsimasuusunut tunniuteriaanneqattaarnermissuk. Imminnut qasutilaarunaramik. Naja D. Lynge, Arnajaraq Davidsenimut tunniuterikkani sakkortunaareeraa. Aqagu syvinngorniunnerit, femminngorniunnerillu unamminerit naluara YouTubekkut aallakaatinneqarumaarnersut. Paasinarsiumaarpoq. Tine Fogh-kunngooq aaqqissuisuusoq tamanna aaqqinniarsarivaat. Christina Josefsen målissaavanik målmandip kisernerulluinnaanngajavippaa. Aajuna Aviaja Isaksen naamik, illuatungaani Kiki Janussen. Målmandi aamma kisernerutingajavillugu. Kajusinnimik taaneqartarmat una Janusseninngaanniit Janussen. Qanoq ippiarnerpa? Janussen. Nuka Pape. Nuka. Arnarulunnguaq Rosing. Niviamut. Tunioraallutik iniminnik paarlagaallutik kingumukanneq Freja Frederiksen. Periarfissarsiorusaarput. Christina Josefsen. Sulimaannamut. Unammineq. Unammersuarneq aallartereersorli. Assersaariuarsinnarpoq. Suut tamaqqinnaat kiseqqinnaannginnatsigut. Kisianni amerlasimassaqaat Christina Josefsenip isertitserialuartunik assiineri. N-85 team timeout, minutsi ataaseq, sekundit 25 kisernerupput unamminerup naammassinissaanut. N-85 qulaaluaraaqqalluni siuaqqavoq. K-1933 ataaseraaqqasoq. Tassa una ullormut unammineq kingulleq, unamminerit pingajuat naammassingajaliivippoq. N-85 qulakkeeqqavaa ajugaanissani, målinik arfineq-pingasunik siuaqqalluni. N-85 arsaq sinaaniit. Taakku Aviaja Isaksen, Arnarulunnguaq Rosing, Freja Frederiksenimut. Periarfissarsiussallutik aajakua tunioraatigereerput Maria Stach inuusuttorlu. Freja Frederiksen Kajunnguamut. Aviaja Isaksenimit arsaq anisinneqartoq. Kajunnguaq kingumut kanneq Frejamut. Ungasianiit målitoraarlualaarikkaluarai Nuka Papi. Niuminik talerpillermik serluulaavillugu. Arnarulunnguaq Rosing. Kingumut kanneq Frejamut. Kajunnguaq, Arnarulunnguaq. Maria. Nammineq misiliigaluarpoq. Kalippaa sekundit 44 amigaataapput. N-85 arsaq siulliuffigalugu. Ungasianiit misiliinialertoq Arnajaaq Davidsenimit asserneqarluni. Taakku dommeriusut, unammersuarnermi dommerioqataasut kalaallisut 5 minutit tungaanut aalateripput. Freja Frederiksen. Målitoraarluaraluarlugit sakkortunngitsumilli. Arnarulunnguaq Rosing. Maria Stachimut. Ungasianiit. Målit amiulaannguarlugit. Sekundit tallimat, 60 sekundillu amigaataasut. Taamaalilluni unammineq naammassivoq, N85 qulaaluarluni ajugaasoq, K-1933 ataasereerluni ajorsartoq. Unammisullu imminnut qujaffigereeriarpata arsarluarnerpaamillu toqqaasoqareeriarpat ullormut aallakaatitsinerput naammassissuarput. Aqagulu unammisussat siulliit nalunaaqutaq marlunnut semifinalit siulliit marluk aallakaatinneqaqqaassapput. Taamaalillutillu aamma syvinngorniunneq femminngorniunnerlu kingulliullutik aallakaatinneqassallutik. Aqaguani pisussanut unammisussamik imatut isikkoqarput. 25. april 2026, nalunaaqutaq marlunut semifinale siulleq ingerlatissavarput aqagu nalunaaqutaq marlunut. Unammissapput TM-62 unammissallugit NUK. Uani unammalluarnerpaatut toqqarneqarnissaanut ilimagisinnaavara N85-imi arsartuusoq nummer 3-mik kiatilik Nivia Knudsen imaluunniit nummer 6 Maria Stach inuusuttoq. Unammissapput KB-83, K-33. Femminngorniukkumaarput T-41 aamma N85. Tassa unamminermi uani ajugaasuusut aqagu femminngorniunnissamut ingerlaqqipput. Unammisaalu K-1933 ajorsartut. Aap, Nivia Knudsen arsarluaqigami. Uanilu unamminermi toqqagaalluni arsarluarnerpaatut. Tassa aqagu K-1933 syvinngorniussooq. Taamaalillutalu ullormut qujavugut, aqagu nalunaaqutaq marlunngulereerpat uteqqissuugut, naamik. Ilumut marlunngulereerpat semifinalit ingerlanneqalerpata. Ullormut qujanaq.